algust. Uus nädal, kell on veits 8 läbi ja sõidan siis testikeskuse poole. Plaanis siis jõutestid vaatama, kuidas sellega lood on. Siin kevadel on päris palju jõudu saanud teha ja loodetavasti on kasu ka midagi. Ühe vaik on juba jooksutest. Maks-test, siis vaatame, kuidas selle vormikesega lood on siin juunikuus, nii et ka midagi, hakkab päevaga pihta ja näeme varsti. Tšau! Jõutestid siis tehtud, läks nii nagu ootasin. Maksjõud oli päris okei, plahvatus võibolla nii palju olnud, aga pole väga selleks treenid ka see kevad. Nii et nüüd juba soendan siis jooksutestiks. Plaan on siis laktaaditest ja veel makstest otsa, nii et saab päris valus olema ja ei oota seda, aga tegelikult on äge ka. Endast kõik on teile pika aja, et suht kontrollitud on see töö siia mõnel, nii et saab näha, kuidas keha reageerin. Näeme juas saalis. Test siis tehtud. Juuni kuu kohta polnud väga vigagi, et siuke täitsa okeid numbrid ja tundub oles ka, et ei olnud väga viga. Teen siis pisikse peale jooksu, nüppan jälle vette ja jahutan veitsa. Siis on tänaseks päev läbi, saab äkki midagi head süüa ja veits puhata ja homme juba hommikul rullitest, sama asi, profiil ehk siis laktaaditest ja siis veel otsa makstest. Homse lastu peab, siis on hästi, aga seniks jooksan edasi ja näeme peagi. Vaata, kes siin on. Põllin oma vanad selga. Veits kange. Palun, kus sa näitaksid oma selga? Saate näha või? Me kõik tahame näha. Kõige siit massaasist täna. Eks saab piiluses. See ei ole valus, aga see näeb nähti välja. Igatahes kell on 10 aastal. Jõudsin mõnige minutid tagasi trennist. Karmel tuleb, see on juba palju teha tead. Ja siis tuleb lihtsalt trenni inna minna. Ülja õhtul oli selles mõttes väga palju jahedam. Päevad on suht kuumad on, nii et great success igal juhul. Oleme edasi siin ja naudi mõtted, nii et näeb varsti. Juhu. See ajal oli nii, et kui saad esimest korda suvel randa tulla. Äkki saab parmu päevituses ka lahti. Suht retsin seast end. Hommikul käisin intervallidel ära. Ja teeme lõunal veid siin ja õhtul jälle trenni. Siia ma olen all good, nii et... Aga, jooki. Nii, oleme jõudnud siis siia suusahüppe mäele. Karmen on sooritamas oma esimest hüpet. Ta nii äbeneb oma selga rannas. Ei äbene. Et ta on kogu aeg võtab kõhule. Väikest. Valgem, kus oli? Tavai, nii häbeneb, et kogu aeg on selilimuvas. Sul on varsti kõht täiesti tuve pruun. Selg on valge või siis praegu sinine. Vesi läheb minnusse niimoodi. Ei panud nina kinni või? Nalja teed. Arvad, mul on mingi väiter või? Tegigi seda, ta suutis ujuma minna Norra. Tegelikult on vesi suht ok. Väga ok isegi Norra kohta, mõtleks. Või trundeni kohta tähendab. Aga siuke mõnus. Kergelt jahutab, aga suht soe. Juks. Mis edasi? Ei tea, mina tegelikult tean vist kojulema. Kõigepealt ma trenni ka õhtu veel. Aga kõik mõnna oli veitsvedele ta päikse käes. Pole tõnud seda see suvi veel. Väike. Tere. Hommikust. Läme tulnud siia kaugele hüppama. Endiselt ei ole veel hüpped. Ei tähenda mitte hüppel, vaid hüppemäed. Suve valmiduses, seal on mingi veesüsteemid puudu Trondheimis ning me tuleme ikka kasutama vanad head mäge siin, mingi 40 mint seemal. Aga augusti keskpaigast juba peaks olema valmis, nii et ilmselt viimane trend siin ja siis kui Eestis tagasi tulen, saan juba hüppata, nii et läheb minna. See läheb. See on mingit asjade kallal, siis on natukene üles saanud, aga üldiselt okei. Sio.
Hello there. Lähme pitsat sööma. After a long time being really fit, it's time to go and get some belly. Ma olen 2 nädalat tunnistanud sellest. Kõht on täis. Väga täis. Rohkem täis kui tulla võiks. Aga ei mõnna halju. Tarkuse tunnid Kristjaniga. Said läbi just. Ütle. Kõik tiisitavad ka teada. Arras on fact on ju. Et kui numbrimärk hakkab e-tähega, siis on elektriauto. Kas see on see enda välja mõeldud? Ei ole. Sellel on E, sellel on B. Okei, ma mõtlesin, tegelikult on nagu rohkem täna pildis, aga nüüd ma vaatan mingi. Ma tegelikult on raigelt enne. Aga praegu lihtsalt ei ole jopand. Väga haripund oli teie. Aitäh teile. Palun. Õnne ammu või? Ei soovita. Näete, kui vaja palju, mida ole vähe õnneks vaja. See on väga suur. Läbi, ise ka läbi, kõik on läbi, äge on teha vahepeal koos kellegagi. Sellega on hea niimoodi vaata kohti vahetada värk, kes saab kus tead tempot hoida, nii et see on teaga minna. Ja äge oli, et Karmel filmis ka. Andis liha energit. Kristjani kaameramessi, mees. Karmeni lemmik loomad. Hobused on või? Need ei ole mu lemmikud, aga need on loomad. One year later, samad näod, sama koht, kui ta seekord vormiga on. Ikka raske. Ikka. Ei muutu midagi. Selles mõttes tore. Ja kutsun kõik Norra trenni tegema, liikuma. Siis saate tunda. Siis tugevaks. Saate tunda, mis tähendab tõus. See on raske. Ja mul hea meel, et Karmen täna viitsi mu kaasa tulla. Jei!